headquarters Mai TV kei na kena cicivaki tu na isoqosoqo lotu, sega ni rawarawa. Domo dua ena masu ni vakabauta ena yakavi ni siga nikua. Turaga, vinaka vakalevu ena yakavi ni siga nidai. Keimami sa dulaka cake na nodra bula na veiliutaki. Qase levu, Radini Qase levu, na vuvale. Vinaka vakalevu Tamaqu, na nodratou bula gone, na nodratou dui vuvale. Tou veiqaravi executive managers, na nodratou division. Sa masu ena yakavi ni siga nikua Turaga. Vinaka vakalevu na dau vosota, vinaka vakalevu na dau masu, na dau lolo. Vinaka vakalevu na bula vakasaqarai kemuni kei na bula vakabauti kemuni. Vinaka vakalevu na bula lomani kemuni kei na nuitaki kemuni Turaga. Na ka kemuni biuta e lomadratou sega ni dua e kila. Kemuni ga ni sa kila na noqu Kalou. Ia Turaga, kei vakavinavinakataka Turaga na yalo ni cuqena na qaravi itavi. Vinaka vakalevu na nodratou tu kaukauwa, tu vakatagane, vakatau tu na gauna oqo. Qaravi tu na itavi. Liutaki tiko na isoqosoqo lotu. Headquarters Turaga ni New Methodist. Mai TV Turaga na kena veiqaravi. Vinaka vakalevu Tamaqu na veivakalotutaki mai Karoko. Ratou sega ni vakacauoca rawa. Nodratou wawale, nodratou oca, nodratou mosi, sega ni dua e kila Turaga. Kemuni ga o ni kila na vanua eratou dabe kina ena yakavi ni siga nidai. Keimami sa tu vata kei iratou ena masu ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu Tamaqu ena yakavi ni siga nidai. Vinaka vakalevu na rai votu, na rai yawa. Vinaka vakalevu na bula ni vakasaqarai kemuni na noqu Kalou. Me ratou kaukauwa, me ratou qaqa tiko. Vinaka vakalevu na veigauna vinaka kemuni vakarautaka vei iratou. Iyau kei na veiqaravi eratou taukena. Liutaki ni soqosoqo lotu. Vinaka vakalevu Tamaqu, ni na vakalougatataki ga o kemuni. Keimami domo dua na masu, matai ni ulutaga ena yakavi ni siga nidai. Keimami masu na vakabauta, masu na vakavinavinaka. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, neimami Turaga kei neimami iVakabula. Vakacabocabo vakalevu na Turaga na yakavi vinaka nikua. Karua ni ulutaga. Da na vakacabora vua na Turaga na matanitu, na vanua kei na veisoqosoqo lotu kece vaKarisito e Viti ena yakavi vinaka nikua. Dua na ulutaga, sega tale ga ni da dau vakacauoca. Ka biuta tiko na Turaga kei na isoqosoqo lotu oqo me da dau masulaka vua na Kalou na matanitu lomani o Viti. Da masulaka mada ga vua na Kalou. Masulaka na nodra bula na peresitedi kei na valenivolavola. Masulaka na turaga na Prime Minister, na kena valenivolavola, na nodra matavuvale. Masulaki ira tale ga na cabinet ministers, nodra bula na lewe ni palimedi, o ira era bulia tu na lawa ni matanitu. Da nanumi ira vua na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Turaga kei na marama, na Kalou e position-taki ira e kea. Nona veivakabauti kei na nodra bula ni ra na liutaki keda vakavinaka. Soqosoqo lotu da masulaki ira. E soli vei ira na vuku. Na vuku e kaya o Jemesa, na vuku savasava duadua. Na vuku e lako mai vua na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Masulaka mai na matanitu. Masulaka na veiministry taucoko, na veidepartments taucoko, ira na director level, managerial level. Kauta sobu mai, yaco sara vei ira na dau ni veiqaravi taucoko. Private sectors tale ga ena yakavi vinaka nikua. Masulaka na nodra bula na CEO taucoko ena vei private sectors taucoko ni noda vanua. Kabani ni veimatanitu, tikina, cakacaka vakamatanitu. Da masulaka mada ga vua na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Haleluya, Tamaqu, vinaka vakalevu sara na matanitu vinaka o Viti. Matanitu o ni vakaduria na Kalou. Keimami vakavinavinakataka na nodra bula na turaga na peresitedi, nodra matavuvale, na kena valenivolavola, Prime Minister, nodra matavuvale kei na nodra valenivolavola ni veiqaravi. Veiministry taucoko na noqu Kalou, kei ira na kena veiministers taucoko. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula na lewe ni palimedi. O ira era bulia tu na lawa ni matanitu, keimami sa masulaki ira vei kemuni ena yakavi vinaka nikua Turaga. E soli tiko vei ira na vuku mai vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na veiministry, na veidepartments, private sector sara ga ena yakavi vinaka nikua Turaga. Keimami sa masulaka vei kemuni o ira na CEO ni veitabana taucoko vakamatanitu na noqu Kalou, ni na solia vei ira na vuku mai vei kemuni ena yakavi vinaka ni siga nikua. Masulaka tale ga mai na vanua. Da vakacabora mada ga vua na Kalou na yasana e 14, ke rawa ni o cavuiyacataka na yasana e 14 ni noda vanua. Kakua ni da guilecavi Rotuma vata kei Rabi ena yakavi vinaka nikua. Da masulaka na vanua o Viti vua na Kalou. Matanitu e tolu, Kubuna, Burebasaga kei Tovata. Da masulaka mada ga vua na Kalou na vanua lomani o Viti. Haleluya, soqosoqo lotu, kua vakadua ni da vakacauoca. Dua na ulutaga sa biuta tiko na Kalou vei ni soqosoqo lotu qo. De dua na kena toso vinaka tiko na vanua o Viti na matanitu. Baleta na noda masulaka tiko na matanitu, na vanua, na lotu vua na Kalou. Ena yakavi vinaka ni siga nikua. Masulaka mai na vanua. Yasana e 14. Nodra bula na turaga bale. Nodra bula na marama bale. Na bulou, na adi. Era veiliutaki na veikorokoro. Turaga ni koro. Valenivolavola ni yasana taucoko. Da masulaka vua na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Aleluya. Tamaqu, vinaka vakalevu na vanua lomani o Viti. Vinaka vakalevu na yasana e 14. Keimami sa vakavinavinakataki kemuni ena yakavi vinaka ni siga nikua Turaga. Ni qai bless-taka na vanua, bless-taka na veiliutaki. O ira o ni trust-taki ira Turaga, era veiliutaki ena veikorokoro, ena veitikina kei na veiyasana e 14. Keimami sa vakavinavinakataki kemuni ena yakavi vinaka ni siga nidai. Aleluya. Sa masulaka mada ga mai na isoqosoqo lotu kece vaKarisito vua na Kalou ena yakavi vinaka nikua. NCF, da duri tiko na Kereste ena yakavi vinaka nikua. Da masulaka na veisoqosoqo lotu vaKarisito taucoko. Otioti ni karua ni ulutaga ni masu ena yakavi vinaka nikua. Masulaki ira mai na veiqase levu taucoko. Vei Pentecostal churches taucoko. Mainline churches taucoko. Lotu Katolika. Tabana levu na lotu Wesele. Na lotu church, Anglican Church, lotu ikavitu, vei Pentecostal taucoko, da masulaka mada ga vua na Kalou. Aleluya, da kerea vua na Kalou me solia vei keda na yalo ni veilomani, meda na toso ena dua ga na vision, nona vakasaqarai na yalo ni tubu me ra lesu vua na Kalou. Ena yakavi vinaka ni siga nikua. Tamaqu, vinaka vakalevu na veisoqosoqo lotu vaKarisito. Yakavi vinaka nikua keimami sa masulaka vei kemuni na nodra bula na qase levu taucoko. Ena veisoqosoqo lotu taucoko vaKarisito. O ira era vakatusa ni sa i kemuni na Kalou. Ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni na ceguvi ira na nomuni kaukauwa. Vinaka vakalevu na lewe ni soqosoqo lotu kece ga. Keimami sa masulaka vei kemuni na ulu ni veisoqosoqo lotu kece ga ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni na solia vei keimami na yalo ni veilomani. Ena yaco na gauna ena dua ga ni vakatawa, ena dua ga na qele ni sipi. Turaga sa i kemuni na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara mo ni laveti, mo ni rokovi na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nidai. Vakacabocabotaka na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Katolu ni ulutaga, otioti ni ulutaga. Masulaka na soqoni ena yakavi ni siga nikua. Vanua sara ga iko duri tu kina qori. Masulaka na yalomu. Masulaka na gacagaca ni soqoni ena yakavi ni siga nikua. Veivakarautaki na Kalou. Masulaka na draki. Masulaka na veiqaravi. Masulaka na nodratou bula na program roll. Masulaka na nodratou bula na worship team. Masulaka na nodratou bula na Livai ena yakavi ni siga nikua. Ira na mai tukuni yalo. Masulaka na nodra bula. Masulaka na nodra bula na mai items. Ena yakavi ni siga nikua. Me vakacerecerei duadua ga na Gone Turaga Jiova. Ena yakavi ni siga nikua. Masu vua na nomu Kalou ena yakavi ni siga nikua. Yalo ni wele, yalo ni qito, yalo sega ni via lotu, yalo ni tagi me na cavuraki laivi. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu, me na viritaki laivi na nomu bukawaqa. Me na yaco duadua ga na loma ni Kalou. Ena yakavi ni siga nikua. Jiova, vinaka vakalevu na yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na ulutaga ni masu. Keimami sa masulaka oti ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu na bula ni veiliutaki. Qase levu ni soqosoqo lotu ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu na lotu, na vanua, na matanitu. Vinaka vakalevu Jiova ena yakavi ni siga nikua. Jiova, keimami vakarokorokotaki kemuni ena yakavi ni siga nikua. Baleta kemuni cecere ena yakavi ni siga nikua. Kemuni uasivi ena yakavi ni siga nikua. Jiova, sa masulaki vei kemuni na soqoni ena yakavi ni siga nikua me ka vakayalo ka vakaidina ena yakavi ni siga nikua. Masulaki vei kemuni na nodratou bula na Livai, masulaki vei kemuni na nodratou bula tukuni yalo. Ira na mai items ena yakavi ni siga nikua, na system. Masulaki vei kemuni na nodratou bula na media, na program roll. Jiova na noqu Kalou, sa cabori vei kemuni ena yakavi ni siga nikua. Me ka vakayalo ka vakaidina ena yakavi ni siga nikua. Me kakua ga ni dua na ka e program ena yakavi ni siga nikua. Me keimami qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara, au sa masulaka vei yalo e sega ni vaka na loma ni Kalou. Tu saqata. Jiova na noqu Kalou, ena yakavi ni siga nikua, cavuraki laivi ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Viritaki laivi na nomu bukawaqa me na yaco duadua ga na nomuni lewa. Ena yakavi ni siga nikua, keimami na qai qarauna me keimami na vakalesuya vei kemuni me nomuni tiko ga na lagilagi, na cecere, na dokai. Ena yakavi ni siga nikua, masu sega sara ena yaca tani. Yaca talei e limamuni ko Jisu, yaca ni veisoro, vakabula dina, dauloloma e duadua ga. Vakacabocabotaka sara na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Vakacabocabo vakalevu ena yakavi ni siga nikua. Vanua iko duri tu kina ena yakavi ni siga nikua, sureti iko mada ga. Kevaka iko se duri tiko loma ni tent, haleluya. Ke iko se dabe, lave na ligamu imatau, kidavaka mada ga na Yalo Tabu levu ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Rua, tolu. Vakadua tale mada. Kailavaka mai ena yakavi ni siga nikua. Rua, tolu. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Vakasausautaka sara na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Vakarau dua tiko vei keda na vakavinavinaka ena yakavi ni siga nikua. Sureti iratou tiko na matasere. Dua tiko vei keda na sere ni vakavinavinaka ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Draki vinaka tu ena yakavi ni siga nikua. Totoka tu na draki. Veimataki iko tu ena yakavi ni siga nikua. Mai. Haleluya. Vakarau tale na nomu Kalou. Vakavinavinakataki koya. Lele yana cici, cici, mai, lele. Haleluya. Vakavinavinakataka na Turaga. Lele, lele, mai, lele. Haleluya. Lele, lele, lele. Lele, lele, mai, lele. Marautaka na Kalou. Lele, lele, mai, lele. Aleluya. Vakasoso mada ga vua na Turaga. Kidavaka sara tiko na matai ni anthem ena yakavi ni siga nikua. Anthem mai Namukailau, Namukailau Zone, na nodrau veiliutaki, talatala qase Roni, kei ira tiko na talatala qase Mele Drivationa. Dua tale vakasoso levu vua na Turaga. Da kidavaka tiko Namukailau Zone. yakavi vinaka ni siga nikua ratou kaya tiko mai Namuka-i-Lau, meda cibitaki Jiova. Draki ni bula iko lako curuma, cibitaka na Kalou. Kaya tiko na Daunisame 148. Kemuni na lewe ni veivanua kece ga, na tui kei vuravura kece ga, qase kei na gone, vakavinavinaka vua na Kalou. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, vakasausausa vua na Turaga. Ni bera ni da na sureti tiko na matai ni tuku ni yalo, da biuta vata na ligada, kidavaka tiko na nodra bula na qase levu. Sa tiko vata kei keda na yakavi vinaka nikua. Sa lesu bula mai na vuku ni valu, lai qaravi mai Karoko. Da vakavinavinakataka na Kalou ni maroroi na nodra bula. Eda mai tiko vata na yakavi vinaka nikua. Soqosoqo lotu, vakasausautaka vakalevu na Turaga ena yakavi vinaka nikua. Eda na kidavaka sara na matai ni tuku ni yalo. Turaga oqo e cavutu mai na koro Naila. Ena tikina o Bau na yasana vakaturaga o Tailevu. Ka vakawati vei Radini talatala qase Rosi Rasea. Ka va tiko na luvedrau, rau veiqaravi tiko na Rewa Zone. Cakacaka vaka former organic officer ena Secretariat of the South Pacific. Ia na gauna oqo sa full time tiko ena loma ni soqosoqo lotu. Praise the Lord. Vakasausautaka mada ga na Turaga. Kidavaka sara bula ni talatala qase Ose Rasea ena yakavi vinaka nikua. Neumi na kena wase 1 na tikina e 7. Sa yalovinaka ko Jiova. Sa ivakaruru kaukauwa ko koya ena siga ni rarawa, ka sa kilai ira era sa voleka vua. Au vakavinavinakataka na Kalou na aua vinaka oqo, baleta na nona yalo vinaka, nona yalololoma rawa kina au mai duri tale tu na yakavi talei ni siga nidai. Au vakavinavinakataka na yakavi talei ni siga nidai na nodrau bula na veiliutaki loma ni soqosoqo lotu vinaka oqo, na bula ni qase levu, Radini qase levu na aua vinaka oqo, na veisusu, veitarai cake ni bula vakayalo. Rawa ni mai vatu kina oqo na yakavi talei ni siga nidai. Baleta duadua ga na matanitu ni Kalou. Au vakavinavinakataka na nona yalodina, na nodrau yalodina kei na nodrau veivakatonaki. Rawa kina ni mai tu cake tu kina na yakavi talei ni siga nidai. Vakavinavinakataka tale ga na noqu vuvale, na nodratou bula noqu veitinani, na bula ni veitokoni kei na bula ni vakauasivi na kena lomani tiko na cakacaka ni Turaga. Na ivakataotioti ni gauna oqo ka vakauasivi sara na ibulubulu ga eda sa lako tiko kina ena vuku ni cakacaka ni Kalou. Na bau yaga tu kina ena vuku ni kena kau tiko na itukutuku vinaka na kosipeli ena ivakataotioti ni gauna oqo. Au na via wasea rua ga noqu tukuni yalo kei na imatai ga na vinaka ni vakarorogo kei na talairawarawa. E sa na kadua na kena ikarua na ca ni talaidredre kei na nomu via saqata na ka ni Kalou. Na Siga Tabu macawa sa oti vaqo au tiko mai Kadavu. Keitou vakasigalevu tiko, oti na vakasigalevu, vakarau tiko ni keitou mai veitalatala na yakavi baleta na nodra qaravi tiko na wekada mai Kadavu, loma ni wasewase o Kadavu. Ena yakavi talei ni siga nidai baleta ni oti tiko na macawa dua na veivakalotutaki se na tolu na siga yani ki liu. Ni se bera ya au a lako se au a vuka na siga Vakarauwai. Au vuka na siga Vakarauwai meu gole i Kadavu ena vuku ni tuvatuva ni soqosoqo lotu. Au sega ni sauma kina dua na ka. Veivakarautaki ko lomalagi na ilakolako ena noqu lako me lai qaravi na itavi ena vuku ni macawa dua na tiko mai kea. Ni bera ni lesu tale tiko mai ena vica na siga sa oti. Matai ni wasewase ni tukuni yalo ni ko vakaio ga, iko vakarorogo, iko talairawarawa, iko qai raica na cava e cakava ko lomalagi. Na ka tu mai dolava o koya baleta ga na lomana se na nona cakacaka. Au vakasamataka tiko, au vuka na siga Vakarauwai. Na bogi ni Vakaraubuka sogo kina na veivakalotutaki mai Savutalele ena wasewase levu ko Nakasi. Ena yakavi ni siga nidai au tukuni yalo tiko na iotioti ni tukuni yalo na bogi ya. Noqu motoka kele tiko ga yani ki muri, vakatawana tiko noqu cauravou. Sa oti na veiqaravi na bogi ya. Au sa lako, sa yaco yani noqu motoka, sa kaya mai vei au noqu cauravou, ita, wawa tiko mai vale e rua na veiwatini, rau via raici iko. Au sa raica na kaloko, sa kaya sa gauna cala. Baleta au vinakata meu lai vakusakusa na vica ga na yalayala lalai meu vakasolotaka, meu sa oti meu taimutaka na morning glory na lako sobu i Nadi ena mataka ni siga Vakarauwai koya. Ni bera niu lai vuka takoso i Kadavu. Au tukuna yani, au sa lako yani, au sa yaco yani ki vale, au sa dabe tiko na veiwatini qo. E rua na, dua na veiwatini talatala ena loma ni wasewase au veiqaravi kina. E rau koto tu ga yani e dua ga na sau ni draga, sau ni jusi na takoso ki Kadavu. Na veiwekani, na mataka talei ni siga edai se na yakavi vinaka qo au kaya tiko, e au sega ni sauma noqu ivodovodo. Au dau travel vakalevu, na cakacaka na tabana ni matanitu kei na veiqaravi na vuravura oqo. E vakarautaki na ka. Ia, ena ka ni Kalou e duatani vakalailai. Ena vuku ga nomu vakaio, nomu vakarorogo, nomu cavuta na mata ni kalawa. Sa tuvatuva sara ga o koya me veisotavi. Baleta na cakacaka e nona. Qo na lomana. Qo na nona ituvatuva. Au vakavinavinakataka na Turaga. Oti ya, dua ga neitou masu, au sa gole na veiwatini, au sa raica na loma ni waqanivola e 220 na dola. Au sa vakavinavinakataka na Turaga, au Turaga, vinaka vakalevu Turaga. Kemuni ga ni kila na ivodovodo i ke i Nadi, na taxi mai vale ki Suva, na Morning Glory mai Suva ki Nadi, kei na ivakalagau lalai eso me rawa kina niu content-taki au tiko na lako i ke i Kadavu ena yakavi talei ni siga. Voli so na yalayala ni toiletries ena mataka tiko ni Vakarauwai, au sa mai vodo, au sa lako, au sa vakavinavinakataka tiko na Turaga. Yaco yani lai qaravi na itavi. Set up, organize na veika dodonu me caka ni bera ni ra tadu tiko ena lomamutu ni Kalou. Tolu na siga ra tiko mai vanua, lai caka na cakacaka era talai yani kina me ra lai qarava. Ra suka tale mai na siga Vakaraubuka, siga Vakarauwai, suka tale ga mai na matatimi ni vakaloutaki, ra vodo waqa mai ena siga Vakarauwai. Au vakavinavinaka na siga Vakarauwai ya, a lutu tu ga yani, lutu tu ga yani vakatikitiki e dua na waqanivola. Baleta ga noqu nakita ga na mata noqu niu lomana na Kalou, niu vinakata eso na ka lalai me caka ena vuku ni tuvatuva ni Kalou vei iratou na wekadatou mai vanua mai Kadavu ena yakavi talei ni siga. Au sega tiko ni kila ni ko lomalagi e position-taka e dua na waqanivola e tiko e loma e 200 na dola. Vakamatanitu, vakabani ni sa sign off-taki na nomu benefits, na nomu per diem, se na ka baleta na nomu lai tiko vinaka, nomu kana, nomu sega ni kana. Sa hands off sara ga kina na kabani. Na ka au via kaya tiko ni sega ni dau lekaleka me dodo na liga loloma i Jiova. Na nomu veiminiti, na nomu veisekodi, na nomu veiaua. Wana lavo matua me kakua ni dua e tagilawa voli vakauasivi e dua na luvena. Na kitakita mata lona me veiveivuke kina tuvai vakavinaka na nona cakacaka. Vakabibi tiko na ivakataotioti ni gauna oqo. Au vakavinavinakataka na Kalou baleta na Siga Tabu ga keitou lotu kina, na siga tarava, caka kina Mission Sunday vei keitou mai Kadavu. Au taura e dua na noti nukurama, 100 na dola. Au viritaka tu ga i kea. Na ka au via kaya tiko na mataka, yakavi talei ni siga edai. Ni ko sa vakila na mata i lomamu, ni ko sa mai vakayagataka na cakacaka ni Turaga, na Kalou tale ga na vakayagataki iko. Ena vuku ni ka e position-taka mai. Baleta tiko ga na kena laveti tiko na nona matanitu ena aua vinaka oqo. Au vakavinavinaka niu na ka ni vuli levu mai vulica na ilawalawa oqo. Na vuli ni ciqociqo kei na vuli ni sereka. Na vuli ni sega ni o qoqota se o qoqona. Ena vuku ni vakavulici iko, nomu lomana tiko na cava tale se vo na cakacaka ni Turaga e rawa ni caka, rawa ni ko yaga kina. Ena yakavi talei ni siga edai. Au vakavinavinaka vakalevu niu jikita lesu ya. Me lesu cakacaka ni nona Turaga. Oti na siga levu ni Siga Tabu, au vakila ni sa bibi na yagoqu. Au vakila ni sa tarai, au tekivu tarai na sui na viciko. Ena vuku ni matetaka au vakila. Au kaya tiko ga vei au, Turaga, au na sega ni davo. Turaga Tamaqu, o yau na luvemuni, au uluna au sega ni bogita. Au cecere, au sega ni yalovi rawa. Au na sega ni mate. Au na bula tiko ga meu tukuna tiko ga nomuni cakacaka vinaka. Ena yakavi talei ni siga edai. Oti na lotu na siga levu ya. Oti na vakasigalevu. Takoso tale dua na waqanivola. E dua na 75 na dola. Kau kaya oti, vakamatanitu, vakabani, na vanua iko sa lai vakayagataka kina, sa lai oti, sa koya sara, sa hands off. Ko lomalagi, e wanana ko lomalagi. Ena tokona from point A to point Z. Baleta ga na nona cakacaka na wekaqu ena yakavi talei ni siga edai. Sa tikici ya, niu tara, au raica tale so na ka lalai e rawa ni veivuke tiko na loma ni zone. Ni tou tiko wavoki tiko mai kea. Baleta ga ni dua e rawa ni lomana na Kalou, e rawa ni trust-taka na Kalou, me ligana, me yavana, e rawa ni veivuke kina na nona cakacaka. Au vakavinavinaka vakalevu na Turaga ena yakavi talei ni siga edai. Ena vuku ni nona vakayagataka tu ga na bula. Sega ena vuku ni cakacaka ni veiqaravi, ena vuku ni so na vanua lalai tale ga e rawa ni yaga kina. Ena yakavi talei ni siga edai. Niu vakavodo mai na siga Tusiti, au sa lululu mai na airport. Baci ravasa tale na liga. Au sa wilika e dua na 25 na dola. Au sa vodo mai. E vakaturaga ni mata, ra veiwekani. Ni ko vakasamataka na takivi yaga ni ko saga mo dolea lesu na loloma, sega ni veiraurau rawa. Au sa vuka mai. Niu sa baci biubiu mai kea, au nanuma tale tu na itavi sa tu e ni tai qo. Ni tou Eastern Command se qai oti ga. So na vanua ya se vo me bolati, me yaga kina nona cakacaka. Ka lalai, raica ko lomalagi ni ka levu. Baleta e so e rawa ni lomana na nona cakacaka. Au vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni mai tu na loma ni formula ya se na equation ya. Me rawa ga niu proof-taka tiko ni ko lomalagi se dina tiko ga ena yakavi talei ni siga edai. Ia na matai ni wasewase ga veiwekani, yakavi talei ni siga edai, e vinaka ni vakarorogo kei na italai vakarorogo. Ilavo vaya da sega ni dau raica e veisiga. Cakacaka vakamatanitu, o na qai tawa ga ena gauna ni macawa tawa. Cakacaka loma ni bai ni Kalou, o tawa ga e veisiga. Baleta koya e nona yalo dina. Au vakavinavinaka tiko kina ena yakavi talei ni siga. Karua ni wasewase, na ca ni talaidredre kei na sega ni vakarorogo. Ni ko via saqata na cakacaka ni Kalou, vakauasivi na ivakataotioti ni gauna eda sa bula tiko kina oqo. Sa vuku i Kadavu, noqu tadu ena siga Vakarauwai. Tou sa brief tiko mai vanua ena ka meu namaka tiko. Sa donu, sa tekova ena vuku ni veika e tu me qaravi loma ni neitou vakavakarau. Kena sagai me arrange-taki mai na koro so na business houses me ra lai vakaitavi kina na ilumuti ni Kalou. Loma ni neitou veiciciyaki, lutu mai e dua na malanivosa. Talakase, e dua e vosa tiko na Facebook, o koya tiko tale ga ena tomo tolo ni baravi qo ena yakavi talei ni siga edai. Au tukuna tou focus mada ga na itavi tou mai qarava. Yakavi talei ni siga, o tou qai tarai koya ni vakamalua ena aua vinaka oqo. Na ka au via kaya tiko, ra veiwekani, ni ko raica na ka ni Kalou, iko sega ni via vakalutuma, iko sega ni via yalataka, iko roqota, iko keveta, iko vava, iko maroroya. Baleta na ka levu sa mai cakava na Kalou ki na nomu bula, ki na nomu vuvale. Iko na sega vakadua ni cakitaka. Iko na via tu ena vuku ni dina levu ya. Vakadodonutaka ga. Baleta ni ko Jisu lako mai, lomana na bula me rawa, na bula me rawa vakalevu sara. Au sa lako ena siga ya, sa donu, sa oti na ka ratou sa tokona na ivola tukutuku, na detail ni ka, baleta e dua a vosavosa se a dua a biuta tale e dua na clip ena ivolamata ka vakacacani kina, baleta ni na revurevu ni veivakacacani e caka tu na loma ni soqosoqo lotu. Au sega tiko ni kila ni dua vei iratou ya e dua tale ga na ya na lotu vaPenitiko, yago i Karisito, taba ni were. E voleka ni ciwa se tini na taba ni were i Karisito era veivolekati ga na loma ni baravi mai Vunisea ena yakavi talei ni siga edai, na nodra mai lotu. Mataka ni siga me ra raveni kina Matavura mai Vunisea na nodra waqa, na fiber se na nodra lunch na qase levu. Vo tiko dua na aua. Keirau sa veiciciyaki vata kei Tala Qase Mori. Ni rau organise kina na italatala qase vata kei iratou na timi ni executive support kei ira na matatimi vakavakarau. Sa vola ni tadu mai na lumuti ni Turaga. Sa lako lai biu ni tukutuku i Namuana, lako i Nemalata, lako i Vunisea. Sa tukuna Tala Qase Mori, vakasukusuku vale ga i kemuri. Dua na vanua e tiko kina ko la na gone qo. Dau lako yani kina. Baleta au sa rai sa vo tiko e dua na aua me tadu mai na lumuti ni Turaga. Au sa lako yani, a kele na twin cab, dravataka tiko Tala Qase Mori. Au sa tukuna vale qo. Kele, ravi yasa ni ka e gaunisala na katuba, na lori, dola katuba, keirau sa lako yani. Keirau sa yaco ga yani, keirau sa tukituki. Ni mataka lailai se lalata tu na loma ni vanua. Sega ni dua na yavavala, sega ni dua na rorogo. Keirau sa tukituki. Keirau sa tukituki. Keirau sa rogoca ga na yavavala, na vakabutubutu. Da kila ga e dua e taubale, yadra mai me lako mai dela ni floor. Dola katuba, drau sa yadra vinaka. Loma na yadra vinaka, o kemuni beka o ka. Io, mai ke, wale sara qo. Haleluya. Sega ni lai veiba, sega ni lai veivala, lai veivakadodonu tiko ga. Baleta cakacaka na Luve ni Kalou. Cakacaka vakaluve ni Kalou. Sa kalougata ko sa dau tataro ni na vakatokai o Luve ni Kalou na yakavi talei ni siga. Haleluya. Loma ni veitalanoa sa qiri yani o Madam Ian Providence, qiri yani o Sister Kula. Sa qiri yani o Sister Kula, sa kaya tiko na koya, qo, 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 vavarau, au tukuna, ma'am, vinaka vakalevu. We are on the road now with Tala Qase Mori. We are organizing, we are organizing. Haleluya. Sega tiko ni kila o ma'am. Loma ni dua na gaunisala keirau tiko kina, keirau sa detour vakalailai. Keirau sa mai kele koto na cakacaka ni organizing na mataka ni siga oya. O, na ka kamikamica na veiwekani. Baleta ni ko lako tiko ena nomu itutu vakaluve ni Kalou. Kaukauwa, sega ni ko lai veiba. Sega ni ko lai veivakacacani. Ko lai vakadodonu tu ga. Ko lai vakadodonu tu ga. Me ra kila ni iko tale ga o kila tiko na nomu Kalou. Yakavi talei ni siga. Sa caka na veitalanoa, qai votu mai vei au na ka a duri kina na tamata ni Kalou, a qai wasea. Matai ni gauna veivakacacani ka caka, qai curuma o koya na fatal. Dabe sara tiko mai muri sara, dabe tiko kina. O koya ka orchestrate-taka na move taucoko. Nona sa curu yani. Iko sa rogoca oti. Iko sa kila. Siga ya e vatu mamaca vei au. Nona dau wasea vei au na veika. So na nona dau rogoca so na ka e dau vakila ni lutu tu ni mate lako. Au dau qai saga meu muria toka meu raica toka na kena dina. Siga oya sota kei Barasi. Na veiyatuvosa kece e via cavuta. Na wekada toka oqo e sega ni tekivu rawa, e sega ni cava rawa. Baleta ni vakayavutaki na tata. Baleta na lasu kei na veika e sega ni dina. Ena yakavi talei ni siga edai. Au sa raici taciqu sa galu, sa ravi na kona, au tukuna, toso mai, toso mai. Toso mai, toso mai. Kua ni galuva, kua ni galuva. Yakavi talei ni siga edai. Sa oti na veitalanoa. E dua na ka au sa qai kaya vua. Kila au sa qai kaya vua, tale qai se voli. Kila nikua. Kila nikua ni keitou qarava tiko e dua na Kalou. Kevaka iko lewe ni dua na isoqosoqo lotu Penitiko, iko qaravi Kalou. Okay, keitou tale ga keitou qaravi Kalou. Ia e dua na dina qo. Oti qo sa na vakarau dua na masu. Ni na oti na masu, kevaka iko dina. Io. Laiva ga vua na Kalou me na qai lewa, me na qai vakatulewa, me na qai cebula mai. Ia kevaka iko lasu, rogoca. Ko lomalagi e vakadinadina bula na siga levu ni siga edai. Haleluya. Na veiwekani. Qai caka na masu sa rogoca na ni domo sa sega ni camana rawa mai. Baleta ni vakayavutaki kece ga na hearsay, na lasu, na gossip mongers, na veika sega ni vaka. Na loma ni ka, na kaukauwa tiko. Na ca ni talaidredre, e kena dau sagata na toso ni liga ni Kalou, vakauasivi ni ra toso ena lolo, na masu. Era vakayacora na iserau, na iukuuku ni Kalou, sega ni vakamacalataki rawa. It's just going to hands off. Allow the Holy Spirit me toso ga na nona cakacaka, na nona veiqaravi ena yakavi talei ni siga edai. Sa oti na masu. Keirau sa lululu, keirau sa lako. Keirau sa toso, vakila sa vale ni kele na ilumuti ni Kalou na siga ya. Keirau lako. E wa sega tu ni kila, wale ni kataka tu. Sa oti e vica na aua, sa qai rogo na itukutuku. Na daku ga mai. E kele yani na lori ni ovisa. E vesu ko Rasi ena nona beitaki ena vuku ni veivaqase ni child molesting. Na wekaqu, au sega ni rogo italanoataka. Facebook na yakavi talei ni siga edai. Au tu na buturara ni valu ni kau na itukutuku vinaka. Buturara ni valu cava iko tiko kina na yakavi talei ni siga edai. Sota vata na qaqa, vaqaqataka na matai keimami kina matadra na keimami meca. Sega ni baleta niu dokadokataka na noqu bula, au dokadokataka na Karisito. Tiko iko se veivakacacani tiko na yakavi talei ni siga edai. Lesu o koya, buki na ligana. Kau, ratou nadaku mai na timi na siga rairai. Ratou vodo vata mai. Sa mai tu qo i Suva na kisi ni veivaqase ni child molesting. Ena yakavi talei ni siga edai. Na veiwekani, e organise-taki tiko na Swisi, Vunisea Secondary School. Sa bau tu na veitalanoa, o qase levu, na aua ni 4 ki na 5, me nona madigi me lai vakaitavi Vunisea Secondary. Keitou sa vakaitavi oti na ACCM, keitou sa mai dabe. Sa mai brief-taka na ilumuti ni Kalou. Sa kaya vei ira ni vosota. Sa takoso e dua tale ituvatuva. Sa biu mai qo, rairai sa na dara na nomuni lai vakaitavi na Swisi, Vunisea Secondary. Baleta ni ra turaga yalovinaka. Baleta ni ra turaga understanding, ni veiliutaki tiko na Yalo Tabu. Sa ka ga sa donu. Baleta na ulubale biu mai sega ni dua. It's beyond our control. We can't do anything. No more, no less. Na veiwekani, ka levu qai cakava na Kalou. Na aua vata ga dodonu me yaco kina Swisi. Au cici cake ga na four wheel. Twin cab ni talega saka tabakau. Dua na ka au leqa kina. Au lesu mai. Au siko sobu mai na baba. Ra qito touch vinaka tu na lala cauravou. Ira na kena gone yalewa. Dadabe wavoki tu ira na. Koya dodonu na aua. Vata kei ira dodonu me caka vei ira. Ka vakatokai na Bible study. Era idle tu na 10 aua. I mean, we are not there to push our way around. Just because we are listening to the Holy Spirit. Because of them, the demand, they wanted us to be present. Because of the mighty man of God, to be there with, and to maximize on his time there in the island. Yakavi talei ni siga edai. Qai lako mai na vakasukusuku, na vakatatao. Qai tukuni dua na directive e lako ni Suva. E tabu, kakua ni dau interfere ena nodra vakavakarau yani ni sa voleka na nodra macawa ni veitarogi. Au sa luvuca, au sa vunitaka na mate, lako niu kila. O yau vakaluveni, au ni tovi ga. Luvequ era curu i bure, vakabibi na tu mai yanuyanu, sini lala na bula. Vakavotu na takoso ni tamata ni Kalou. Me lai wasei na vosa, na itukutuku buta katakata. Yakavi talei ni siga edai. Ra sa vuka mai na siga Vakarauwai. Sega ni mani caka na veiqaravi. Vakarauwai ra vuka mai. Siga Tabu. Siga Moniti me caka. Sega mani oti ga siga oti qo me caka kina nodra assembly na kena ivakaraitaki ga. O principal e Tui Nikisuva. O koya a vakatulewa me kakua ni caka na Bible study. E vice principal, o koya e dua tale tu ga vei iratou na vakasalewalewa. Sa torowa, mo torowa nikua na cava? Na yalo, na spirit ko thrive tiko. Ko vakavuna tiko na basubasu, ko vakavuna tiko na caca veiwekani. Ena yakavi talei ni siga. Ni qai turi cake ga na nona gauna me vosa kina. Ratou sa dabe tu na gonevuli. Ratou dabe tu o ratou na itokani vaqasenivuli. E dua vei iratou na qasenivuli qo yalewa. E vula vitu se vula walu tiko ni bukete. Sa vo ga e dua na vula me sa kunekune me sa lako yani, sa vakasucu. Loma nona qai tu cake o vice principal me vakarau vosa me address tiko na gonevuli. Sa tekivu masa na qasenivuli yalewa. Sa tekivu veilecayaki na yagona. Sa vaka e curumi katakata. Sa vaka e yali na lolo ni matana. Na attention ni gonevuli sa tekivu toso kece i kea. Sa sega ni dua qai kauwai vei koya e vosa tiko. Na balavu ga ni nona tu cake, nona vosa tu. Na balavu ga ni yaco tiko na ka ya vei koya e yaco tiko vua. Me yacova ni oti vinaka sara ga na nona vosa. Sa qai lai kau mai e dua na milewai. E beka tale na milewai, sa lesu tale mai na lololo ni matana. Sa lesu tale tu mai na normalcy. E cakava ga na Kalou me disturb-taka. Mo understand-taka tiko na spirit sa thrive tu i vuravura edaidai. Ena vuravura vakayalo sa kidava tiko lomalagi. Ra veiwekani, e wekaqu, kemuni na sema mai na ivolamata, kemuni na sema mai na Mai TV ena yakavi talei ni siga. Keitou sega ni mai vaka tu qo ni tu via vaka tu qo. Baleta e dua na dina levu keitou tutaka tiko e Viti edaidai. Hallelujah. Sa cuva sobu ga, sega ni kila na ka me cakava na vice principal. E sa vaka e vakila koya ni vaka e takiviyaga na veika e vakayacora. Baleta ni sa vakadaroga tu o koya na switch me kua ni caka. Kua ni caka Bible study, vakadaroga tale o koya me kua ni caka na switch. Veisau vakadua na switch, sa qai vakadonui tale me caka ni oti e dua na siga. Baleta sa tekivu disorganize vakamalua na ka e cakava na Kalou. Ni ko via tarova, ni ko via talaidredre, ni ko via sagata, na Kalou qai muria e dua na kena sala. E yakavi talei ni siga me provutaka tiko ga kina ni o koya, o koya e Kalou dina, e dua tiko na parofita. E kaya tiko na Same 105, tikina 15: Kakua ni tarai ira na noqu lumuti, kakua ni vakacacani ira na noqu parofita. E yakavi talei ni siga, de dua na wekaqu, you are in the mode of it now. Iko lasa mai, kamikamica sara tu ga. Qarauna, keitou se via domo rawa ni Kalou ni bera ni vakadavora na nona rula na Kalou. E yakavi talei ni siga, niu mai tinia na aua vinaka oqo. Iko na vakataroga via veisau vakacava? Iko na vakataroga via biuta vakacava? Rogoca, kaya tiko na Same 34, tikina e 12 kei na 14: O cei sa vinakata na vinaka? O cei sa vinakata na bula ka sa via raica na veisiga vinaka? Tarova na yamemu mai na ca. Tebe ni gusumu, kakua ni cavuta na ka lasu. Lesu tani mai na ca, lako ki na ka vinaka. Segata, qara na veivinakati ka muria sara. Ena yakavi talei ni siga edai, na veiwekani, na veiwekaqu, e yakavi talei ni siga edai, e dua ga na tai eda tiko kece kina oqo. Na bula ni lako vata kei na Turaga, na lako vua na Kalou. De dua ke sa sega ni rawa mai tai qo, mai tovolai tai qo, baleta na Kalou se bera vakadua ni se bau veisau. Veivutunirawa ni se rogo se vaduku tiko na domona. Ena yakavi talei ni siga, vakalesui tiko na rokovi. Lagiti dokai me nona tiko ga yakavi ni siga. Aisea 1, tikina 19 kei na tikina 20. O koya sa rogoca ka cakava na kania na veta ni vuata. Ia kevaka daru sa rogoca, daru talaidredre ena domo i Jiova, ena kani kedaru na iseleiwau i Jiova ena yakavi ni siga nikua. Na wekaqu, ke dua na ka me daru digitaka, digitaka na vosa ni Kalou, digitaka na bula, digitaka na talairawarawa. Ka na Vakarua 30:19. Au sa cavuti lomalagi kei vuravura e dede me kila. Toka e matamudou na bula kei na mate, veicudruvi kei na veivakalougatataki. Daru digitaka na bula me daru bula kina, o kedaru kei na nodaru kawa, ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Veitalai ko Jisu vei iratou na tisaipeli.